Odych ffridge chi yn edrych fel hyn, os chi'n meddwl bod yn iach a ffit, dyle fel hyn, dylech ffridge chi edrych. Ish. Asi, eisiau mynd siopa fi gyda hynde. Right, torri'r ffridge lan mewn i section. So ar y top, ni'n mynd i cael yw'r iogurt sy'n mynd i rhoi snacks i ni. So rhywbeth fel y protein iogurt, mae protein pudding sy'n chi'n cael hefyd, Aldi, Lidl, bethau fel ni. Byddwch yn ofalus gyda'r rhai Lidl ac mae bach fwy o siwgr yn nhw na gyd. Rhwydd i bigo lan, mynd i gwaith hyn a llach. Da ni yr cig sydd wedi cael ei gwnio'n barod, so da ni chicken, ham, pethau fel ni. Dyn o convenience, mae'n rwyddach cael ready to eat chicken yn bersonol. Ti eisiau rhoi fe gyda reis, ti eisiau rhoi fe gyda pasta, mae mor rhwydd eich heb rai coginio. Os da moyn treol wneud popeth yn rwyddach i'n hunain i fod yn iach. So os mae hwnna'n meddwl, ni'n prynu ready to eat chicken eich raw chicken, a chi rhoi fe'n bocs yn rwydd, we're going to do that. Mae gen i shelf ffrwythau, mae eisiau pawb cael shelf ffrwythau, mae fe'n bwysig iawn. Rwydd wedyn yn rhoi lot o gwared ffrwythau mewn bocs, mynd â fe gwaith gyda ni bob dydd, sicrhau bod ni'n cael y nutrients da na mewn i'r corff bob tro. A gyda bocs o ffrwythau da chi, mae da chi snacks yn sorted wedyn am y dydd. Stopwch chi cael y cravings na am rhywbeth melys, felly am sy'ch chi'n stopo am betrol. Chi'n gweld sy'n lot na nawr achos mae eisiau siopa fel wedi gynnu. Ond fan hyn chi'n rhoi chysio wedyn mae eisiau coginio. Dan o fyna wedyn raw meats, chicken, fish, beef, pethau fel ni. Bwysig iawn i cael rhywbeth fel hyn wedyn. Hwn o Aldi, really nice actually. 0% alcohol, free beer, rwydd i gael sianifach ar nos Wener, 0 alcohol. So os ti'n gwybod sut ti'n mynd fel hangover a hongia mas y dyn fori. So mae hwnna'n neis ar nos Wener, dwi'n sitio mas. Fel a dyle ffridge chi edrych, os mae ddim yn edrych fel a, halwch chi edrych fel a. A os chi'n moyn help gyda bwyd a pethau fel ni ac diet, chi eisiau trio sorto fe mas am nawr ac am byth, chi'n gwybod ble ffindio fi. Gweithio mwyn helpu.